Bayabrok nurok o sikomsa video nogui mankana o sarai khoroksa bobo hai khlai porinani no sumja bo abo haike bag kasam kisik nisi rok tei o school gana gini khil logo thangai abo haike boi kisik rok nogui bobo haike porinani mo sungjak boi hai khlai no bobo khoroksa belai no porinani mo sungjago abo haike nogui mankana bayabrok nurok o video te belai no khairok susukai o srai khoroksa bini school ni dreams rok no te haike bo porinani busuk jora te mo sungjak abo sung nogui mankha tamkhe ko khai abo se tabuk phano abo haino sini borok ni bisingo srai rok porina mo sungjagui tongbo pori uimania buma bufa sogiani bagai bosa butui rokno abo hai school logo pori rimani angai tongo nai ke hangkai sibangma jagan abo hai tongkho tabuk phano sung nogo abo hai jagarago thangka hangkai lama rogo sung nogui mano mikhom thainai thaitam abo haike sejana bo thairok nokse kong ni kong tham abo haike tei kabangma bolong ni manai moikhutung rok abo hai lama rogo phalai tongma rok nogo borok o boyeso bongni porinani thangnani abo hai jora se school thangnani jora se tamukhe borok o jora no miss khlai se bongni nangmani samungni bagai abo haike lepsa lebnai da manjano honai abo haike laisiawoi satung no satung hiniawoi abo hai khlai borok lama rogo abo haike mukhitung phalmarok sung nogo angrok no koinani musungo abo hai borok no sung mankha hangkai kisamisa soba laina phaide bayabrok te sini kisamisa soba so mannani bagino borok abo haike lama rogo sung no asawai tongjajao aboni bagai phaide ang abono koinani musungo bayabrok tomuno sung abo hairok no nokha hangkai phaide sung soba layana je mantui je soktui sung borok no soba layana aike sung je manmani borok no sung yafa layana tei sini bisingtui borok ni kisamisa soba jagui da mano sung abono wan suk layana tamukhe borok tabuk ni dino bo jaga tongmani bo jaga sogui baikha tamukhe sini o dopha yakaba sini borok khe tabuk phano se o school siniya kho tabuk phano se ko kho yakaba abcd siniya kho abo hai srai rok kabangma tongui tongo aboni bagai belai khai rogo abo hai rok no nokha hangkai phaide abono sung je mansak abo hai srai rok no sung soba laena tamukhe bongni bo imang tongo abaike school pori wei salsa
kolok kotorongani tamoke sogyani bagai borok obohai situation romui man haro Tadi sang zaman sak abo hai srai rokno tomung no sang no kang kai sang sini zaman sak je sok sak sang bo abo hai kai ya phalayana sini kisamisa ya pharmani bisingtei bongni jibono shoki man ka kai nine ani kisasa subamong bai bongni mokhang sang ka kai bongni khobo monoi mong sang tobui man ka kai ajorao nai nai di Bayabrok nini bokha busuk tong thokno kadi asunung siton bayabrok nai tong mane bagai jotong ma hambai